Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aʻu atu pē mei heni ke ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai mo e polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, kuo ʻoatu maʻu pē mei heni ʻi he hoʻatā Pulelulu kotoa pē. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē, pehē ki he vūlangi ʻoku ke mamata mai ki he polokalama ko eni, ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama ki ʻapi na, pe ko e fē pē feituʻu ʻoku ke lava ʻo fanongo ai ki he polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku talitali lelei koe ʻe he polokalama ko eni ki he uike ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē, ʻAositelēlia, ʻoku ma fakahoko atu ʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻi he meimei taimi kotoa pē, talitali lelei koe ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻe faifekau ʻoku lelei pē e ngāue pea mei hena, pehē foki ki he fāmili, pea mo e toenga e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fuesia pea mei ʻAositelēlia. Fēfē hake ʻa Senē ki he ʻaho ni, ʻoku ou ʻilo pē ko e mahalo ko e uike foʻou eni, ʻoku ʻikai ke toe tō e ʻuha he taimi ni, ʻoku ou tui naʻa ku ngali tokamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi natula. Fēfē hake faifekau? ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ʻi he faingamālie kuo u maʻu ke hoko atu ai ʻa ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he polokalama ko eni, ki he Letiō ʻa Viponi, heʻene kei matuʻuaki ʻa hono tatukuange ʻa e ngaahi maʻu fakahā, kae ʻumaʻā e ngaahi vīsone, pea mo e ngaahi tala fekau, pea ʻoku ʻomi pea mei he laumālie ʻo e Tohi Tapu. Pea fakafetaʻi hotau loto, heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho ni, moʻoni ʻaupito hoʻo lau ʻa e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai Solo, ko e ʻaho ni ʻoku ʻafua pea langi tafitonga. Neongo naʻe tala he ongoongo ʻe fai pē ʻaneefiafi, ʻe fai pē ki, ʻe tō pē hono vai he ʻaho ni. Kae hangē foki ko hoʻo fakalanga talanoa, ʻoku ʻikai ke ke faʻa fakatonuleaʻi mai koe, ko e kiʻi hangē ko e lau ʻa Molitoni ʻo pehē, hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki, ka hangē kiate au ʻoku ke pehē koe, ko e tō ʻa e lōmaki ko homau fakamelemoʻi. Ka neongo pē ʻoku ou mālieʻia maʻu pē hoʻo fakatonulea, he ʻoku mahino kiate au, ko e tangata mītia koe. Ka faingataʻa ke tuli holo koe, koeʻuhi heʻeta polokalama. Ka neongo ia ʻoku ou fakafiefia ʻeta polokalama he efiafi ni ko ʻeta fehaʻaki Solo. Pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e hōtele kehe foki eni ʻoku ou tahi ki ai he ʻaho ni. Ne mau ʻosi mei he hōtele ko ē he Tokonaki kuo ʻosi, ʻa ia ko e Sky foki ia. Ko eni ʻoku mau haʻu ki he Milton Hotel. ʻA ia ko e Milton Hotel, kau ia he kautaha hōtele lahi ʻaupito, ʻaupito ʻAositelēlia ni, ʻo fele, feituʻu kotoa pē, pea ko ʻeku hiki atu eni mei he fungavaka 12, pea mei he hōtele ʻeta polokalama. Kātaki pē, he kiʻi faʻa tōmui ʻeta polokalama ko e ʻuhinga ʻoku foʻou maʻu pē ki he ʻēlia mo e feituʻu, pea mo hono ʻea ke, ko ʻeta anga foki ʻi ʻapi ko ʻene pato pē ʻoku ʻea lelei pea feʻunga pea kuo anga ʻeku tangata operator ki ai. Ka koeʻuhi ko eni ko e makape foki eni ki he 12, ki he unit 12, ki he level 12, pea ʻoku ʻohovale pē ʻoku kiʻi faingataʻa e hū ʻa e ʻea ia ki he laptop mo e ʻū meʻa ko ia, ʻohovale pē ʻoku ʻoho mai, ʻoku holomui. Ko ia ʻoku feinga ko ē ke seti ke maau e meʻa. Ko e ʻaho ni Solo ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻea ʻo e fonua pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku mau māfana pea ʻikai ngata ai, ʻoku lelei pē fāmili. Lelei pē fāmili, mau kei tuʻu fakataha pē mo e fāmili ke fai ʻa hono piuaki ʻo e ui ko ia kuo fai maʻa ʻa e fonua kae ʻumaʻā ʻa e ka siʻotau kāinga Tonga kotoa pē. ʻE Solo. Mālō ʻaupito. Faifekau, ʻoku ou tui ko e meʻa ia fakafiefia ʻi he aʻu mai ki he uike kotoa pē ʻeta polokalama, fakafiefia maʻu pē. Vakai atu kiate koe, mou moʻui lelei pē mei hena pea mo e fāmili. Tuku kehe ange ʻa e ngaahi polokalama ʻoku ta fakahoko. Ko e ngaahi polokalama lelei ʻaupito ʻoku fakahoko neongo ko fē hōtele ʻoku ke ʻi ai. Ka ʻoku kei lava pē ʻo fakafaingamālie e polokalama ke fakahoko. Tau nofo pē foki heʻetau ngaahi ʻapi, tau lahi nofo pē ʻi he fukahi kelekele, pea tau anga pē ki he ngaahi ngāue ʻi he fukahi kelekele, ko e faingofua e meʻa kotoa pē, ko ʻete hopo atu pē ki tuʻa, ʻo lele he meʻalele. Ko e taimi ʻoku te toe ngaʻunu ai ʻete nofo he fungavaka 12 ʻo e ngaahi hōtele, kuo te ofi hake kita ia ki he ʻao faifekau, pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga atmosphere ia ʻoku makehe. Ka neongo ia, ʻoku kei fanongo atu ʻoku ongo lelei mai pē hoʻo talanoa pea ʻoku lava ke mahino, ʻa fē pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai kuo ʻosi fakafaingamālieʻi pē ʻa e meʻa kotoa ia ʻe he ʻOtua ke lava ʻo fakahoko ʻa e polokalama ko ia mahuʻinga ʻoku ta fakahoko maʻu pē, Fafangu ʻo Saione ʻi he uike kotoa pē. Ko e konga ʻe taha faifekau, ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu fanongo ki he mītia, tautautefito ʻi ʻAositelēlia na ko Nuʻusila ni, ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu fanongo ki he talanoa ki he Kōviti-19, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe kuo ʻosi e Kōviti ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha Kōviti, pe ʻoku ʻikai ke toe liʻaki ia ka tau ngaʻunu tautolu ki muʻa ki he faʻahinga tuʻunga ʻe taha faifekau, pe ʻoku kehe pē hoʻomou nofo ʻamoutolu ʻi ʻAositelēlia na. ʻE Solo, ʻoku mālie ʻaupito ʻa hoʻo fakalanga talanoa pea mei heʻeta, ʻo ke toe fakafoki taua ki he Kōviti-19, ko hono ʻuhinga foki, ko e tuʻunga fakamāmani lahi ʻo ʻenau siofi ʻo e Kōviti-19, kuo kamata ke ngaʻunu ʻa māmani ke fakamoʻoniʻi, ko e meʻa kotoa pē, ko e tafe pē finangalo ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi e taimi naʻe ʻohofi ai e huhu. Mou huhu, mou huhu. Naʻe kau ʻa ʻAositelēlia ni ʻi hono poupouʻi lahi he kau toketā ʻa e huhu. Neongo ko e kiʻi tokosiʻi pē ia Solo ʻoku nau kei puke maʻu ʻenau tui ʻo fakatatau ki heʻenau tui fakalotu. Ka koeʻuhi ko ʻetau ʻunuʻunu atu pē ʻa tautolu eni Solo ke fakamoʻoniʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ta faʻa polokalama ai. Neongo hono tāpalasia, pea neongo hono fakafepakiʻi, fakafeʻātungiaʻi, ʻe Solo, ko e ʻOtua heʻikai tuʻu ha taha ia ki he ʻOtua. Pea neongo ʻe kavele motu ha foʻi polokalama te ta fai, ka heʻikai motu ia. He ko e polokalama ʻo e maʻu fakahā, pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fanongo ʻa e kāinga Tonga kotoa pē, he ʻoku mahuʻinga pē polokalama ia ʻoku ta fakahoko ʻi he lea fakatonga. Ko hono ʻuhinga, he ko e ui pē ia e foʻi polokalama, naʻe ui ʻaki pē ia e lea fakatonga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ta fuʻu feinga ai taua ke fakaʻaliʻali ngaahi tafaʻaki ʻo e malaʻe fakaako ʻi ha faʻahinga lea pē ʻo māmani, ʻikai. Ko e Tohi Tapu ʻoku, ko e ngaahi maʻu fakahā mo e ngaahi vīsone, pea ʻoku ta polokalama pē taua he Tohi Tapu fakatonga. Ka ʻoku malava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamahinoʻi, neongo ko e lea fakatonga, ki ha matakali pē ʻi māmani ʻa e vīsone ʻoku ta fakamatalaʻi. Pea ko e meʻa ko ē ki he Kōviti 19 ʻo hangē ko ia ʻoku ke fehuʻi, ʻoku ou laveʻi pē au heni. Kuo kamata ke molū e kakai ia mei hono toe taukaveʻi. ʻOku kei ʻalu pē mahaki ia ki ʻolunga, Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tuʻu ia. Ka kuo ʻosi ongoʻi he kakai ia kapau te nau muimui ai, te nau ʻuluaki mate e fulutāmaki ia mo mate fiekaia ange nautolu ʻi he aʻu mai ʻa e mahaki. Fakatokangaʻi ange. Ko e ʻuhinga ena ʻeta polokalama ai kimuʻa mahalo pe ko e tolu pe ko e fā mei heni, naʻa ku tala atu, kuo taimi ke tau hanga kehe mei he mahaki ka tau hanga ki he fuʻu moveuveu ko eni mei fakamāmani lahi ko ia, ʻa eni ko e lingi toto ko eni ʻoku lolotonga fai ʻi māmani he ʻaho ni. Ko ia. Ko e mahaki ia ko eni ʻe Solo, ko hono moʻoni pē naʻe tala e vīsone. ʻOua te mou huhu, he ko e huhu ʻoku kaunga kovi ki he sino e tangata, ʻa e faʻahinga vailasi ko eni ʻoku nau, ʻa e faʻahinga faitoʻo ko eni ʻoku nau hanga ʻo fakahū ki he sino e tangata. Pea ko ʻene hū ʻana ko ia ʻoku fepaki ia neongo ʻoku ʻalu ʻo tāmate siemu, ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo uesia. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo uesia e moʻui lelei ʻa e tangata, ʻo ʻikai kapau ko e ʻaho ni, ko ʻapongipongi, ko e māhina ka tuʻu, ko e taʻu ka haʻu, ʻi he taʻu ʻe fitu ka hoko mai ko eni, taʻu ʻe tolu ʻo e fakamamahi, pea taʻu ʻe tolu tau sio faki ai, ka kei hoko atu ʻa e tau mo e fakaʻauha ko eni, kuo finangalo e ʻOtua ke toʻo ʻene kakai ʻana mei māmani. Ka ʻoku ʻikai, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ʻaʻana ʻa e finangalo ko ia. Ko ʻetau ngāue pē ʻatautolu ʻoku fai, ko e hā pē fekau ʻoku ʻomai, tatala ʻe taua. Ko e moʻoni mo e loi, fakamaauʻi pē ia ʻe he kakai. Mālie. Moʻoni lahi, moʻoni lahi ʻaupito, Faifekau. Ko ʻene tuʻu ia ʻi he tafaʻaki ko ia, ki he tuʻu ko eni ʻa e Kōviti 19. ʻI he ngaahi polokalama foki kuo ʻosi naʻa ta talanoa ai ki he ngaahi polokalama hokohoko mai ko eni kuo ta fakahoko mai kimui ni, ki he ngaahi faingataʻa ʻoku ne hanga ʻo lōmakiʻi e fonua. Pea ta vakai ai he taimi lahi pe kuo ʻi ai ha faingamālie ki he fonua ke fai ha liukava mo ha fakafoʻou. Pea naʻa ta talanoa ki he ngaahi ʻēlia kehekehe pea ʻoku laveʻi pē ʻe hotau kāinga ʻoku nau muimui he polokalama, ʻa e ngaahi ʻēlia mahuʻinga ko ia naʻe fai talanoa ki ai pea fakafehoanaki ki he vakai fakalaumālie pea mo e ngaahi vīsone naʻa ta hanga ʻo ʻoatu ʻo poupou ki he ngaahi talanoa ko eni. Ka ko e lahi taha ʻo e ngaahi tafaʻaki ko eni ʻoku lahi ʻetau talanoa ai, ʻoku tau talanoa ʻi he puleʻanga mo e ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai e puleʻanga pea mo e kakai. Ka ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻi ai e talanoa foki pea mo e fakakaukau Faifekau ko e siasi, ko e ngaahi, ʻa e ongo lou ʻōlive ʻe ua, ko e siasi pea mo e puleʻanga, kae mālohi e fonua naʻa tau faʻa kiʻi talanoa pē ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa. Ka ko ʻeku ʻoatu ia e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ʻoku ta sio foki ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe naʻa ʻoku ʻi ai ha palopalema ke fai hano liukavaʻi pe fai hano fakatomalaʻi ka tau lava ke tau ngaʻunu kimuʻa. Pea te u tuku atu kiate koe ke fai ange haʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia ʻa e siasi pea mo hono ngaahi palopalema ʻoku fiemaʻu ke fai hano fakatomalaʻi pea mo ha vakai ki ai. Kātaki pē ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi motu mai ʻa e telefoni ʻa e faifekau pea mei ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga kau toe kiʻi feinga muʻa ke u kiʻi toe kiʻi connect ki he faifekau. Hangē pē ko ē naʻa ku talanoa ki ai he kamata ʻa e polokalama. ʻOku polokalama mai faifekau pea mei he lēvolo 12 ko ia e hōtele, ʻa ia ʻoku hangē ko ʻene fakahoko mai, ko e taimi ʻoku ʻoho mai e neti ʻo mālohi, pea e taimi ʻoku kiʻi holo ai e mālohi ʻo e ʻinitaneti ʻo vaivai, ʻo fakatatau pē ki he lēvolo ko ia ʻoku ne lolotonga ʻi ai, pea ʻoku ou tui mahalo ko ia ʻoku hoko he taimi ni, ka ʻoku ou fakatauange ke toe hū mai e faifekau, ko e ʻuhinga ke lava ke ma toe koneki ia ki he hoko atu ko ia e polokalama, ka te u ʻoatu pē ha kiʻi foʻi hiva, ko e ʻuhinga ke ne ʻave kitautolu he foʻi taimi ko eni, ka u kiʻi feinga ke u kiʻi koneki ki he faifekau ke lava fai ha vakai ki ai, pea tau toe foki mai. ʻIo, ʻio. ʻIo, ko e kātaki mai, naʻe kiʻi motu mai. ʻIo, kātaki Solo, ko e ʻinitaneti ko eni ʻa e hōtele ʻoku ʻikai ke sai. Pea ko eni ko e hū ki he telefoni pē ko eni ʻa Tēvita ke ta lele. Ok, ok. Ko ia. Sai pē ko ena ʻoku faingamālie pē. Ko e ʻuhinga ka te u foki atu pē kia koe, ko e ʻuhinga ke hoko atu ʻeta polokalama ko ē ʻaho ni. ʻA ia foki ko e hangē ko ena ʻoku kiʻi tā sisili atu ʻanenai pe naʻe maʻu pē ʻa e motu ʻo e ʻinitaneti. ʻOku tau fakatalanoa ʻi he tafaʻaki kotoa pē ʻi he puleʻanga, pea mo e kakai mo e ngaahi ʻēlia naʻa ta talanoa ai ki he ngaahi feituʻu, ki he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko e ongo louʻolive, ko e puleʻanga pea mo e siasi, kae mālohi e fonua. Pea ko e ʻuhinga ke ta kiʻi kole atu ke ta kiʻi afe hake ki he tafaʻaki ko ē ʻa e siasi, ʻo e louʻolive ko ia, ke ta polokalama ai ʻi he ʻaho ni. Ka te u tuku atu kiate koe. Mālō Solo, ko e mālō ʻaupito hoʻo fakamanatu mai ʻa e meʻa mahuʻinga ko ia. Koeʻuhi, he ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi konisitūtone naʻe fai ai e aleapau pea mei he ongo faʻahi. Ko ia. ʻO fai ai ʻa e fefuakavaʻaki. Pea ʻoku ʻosi mahino pē ia, ʻe ʻi ai e taimi ʻe maumau e tafaʻaki pea mei he fonua. Pea ʻoku pau foki e tafaʻaki ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea, pea ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene folofola Solo, ē? Ko ia. Ko tautolu pē ʻoku tau, ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau mamaʻo, ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau ofi. Pea ko e ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau hē mamaʻo ʻaupito kitautolu pea mei he meʻa. Ka ko e ʻuhinga, ko e mahuʻinga ʻo e vīsone, pea mei he kamata hono fakamanatu e fekau, ʻa ia naʻe fou mai foki ko e maʻu fakahā ki he mamata ko ē ki he motu ʻa e fuka ʻi he taimi ʻo Tupou Fā. Ko ia. Pea ʻa ia ko e ngaahi foʻi vīsone ko ia, ʻoku kei totolo pē ʻa e foʻi fakatokanga ia ki he fonua pea ʻoku teʻeki ai ke fiksi ʻa e pe fakakaukau ʻa e kau taki ʻo e fonua ke nau fai ha ngāue ki he meʻa ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua. Ko ia. Sai, ʻe Solo, kapau te ta fakatokangaʻi ʻa e foʻi fono fakafonua, naʻe mahino ʻaupito, naʻe ʻosi pē ʻa e fono ʻi he houhau ʻa e tuʻi ʻo ne kole, fakamātoato ki he fonua ke nau fai fakavavevave ha meʻa ki ai. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻo aʻu ki he ʻaho ni, pe kuo fai ha ngāue ki ai, pe kuo maʻu ha kakai, pe ko e hā e founga, kuo ʻi ai ha lipooti ki he tuʻi, ʻa e tūkunga ʻo e ʻaho ni, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei ʻasi ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei longoaʻa ai e fonua he drugs. Ko e meʻa tatau mo ia ʻe Solo ʻoku hoko mai, ʻa eni ʻoku ta lave ki ai ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi, ko ʻeta hū mai ki he ʻōlive ʻe ua ko e puleʻanga pea mo e siasi. Ko ia. Ka ke hanga fakatokangaʻi Solo, ko e angahala e fonua ʻoku ʻefihia mo e siasi ai. ʻO tatau pē pe ko e hā faʻahinga siasi. Pe ko e Siasi Katolika ʻo Loma, pe ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pe ko e Siasi Penitekosi, pe ko e Siasi, pe ko e hā pē faʻahinga siasi, Siasi Tonga Tauʻatāina, Tonga Konisitūtone, ko e siasi kotoa pē ʻo e kakai Tonga ʻi Tonga, ʻOku nau lavea ʻi he foʻi maumau ko ia mo e foʻi angahala ko ia, he ko e siasi ʻo e kakai ʻo e fonua ʻo Tupou. Mahalo pē ʻoku mahino pē ʻeku fakamatala. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lavea ai e siasi, he ko e kakai ʻo e naʻe fai hono tuki langi. Pea toki fakavahevahe leva ki he ngaahi leipolo. ʻA ia ko e Siasi Katolika Loma, ko e Siasi Tonga, ko e Siasi Uēsiliana. Ka ʻoku ou fie tokanga ki he tefitoʻi angahala ʻoku sio kehe, pe ko hono fakalea totonu ia ko e sio kehe, pe ko hono fakalea totonu ʻoku ʻilo pē kae fie valeloi, pe ko hono fakalea totonu, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko hono fakalea totonu ʻo e foʻi ʻuluaki. Tau foki ki he foʻi vela ko ē naʻe fai ʻe Kolisi ko Tupou. Ko e vela ʻa e ʻuhila ʻo e kolosi, ʻa ē ʻoku ne tā e kolosi. Ko e kiʻi meʻa maʻamaʻa ʻa e vela ia. Pea ʻoku anga maheni pē, tautefito ki he kau nautolu ngāue ki he tafaʻaki ʻuhila. Ko e meʻa pē ia ʻoku mahino. ʻOhovale pē kuo ʻi ai ha kiʻi fehālaaki, ha foʻi uaea ka soki. Ko e meʻa tatau pē mo ia. He mau nofo ko eni he hōtele ko e Sikaina, ʻohovale pē ko e fā hengihengi. Kuo lea e fuʻu meʻa fakaongo vela ia pea mau ʻosi ki tuʻa. Ko ia. Ko e meʻa pē ia ʻoku hoko. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi feʻulunaki pē. Ka ʻoku ou tokanga au, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Tuku pē ke u talanoa ai, ko hono ʻuhinga he ko e motuʻa leipolo eni he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko ia. Pea ko hoku tupuʻanga, ko e tupu mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Toki mavahe pē au ʻi he ui kuo fai kiate au. Ka ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ai ʻeku mavahe ʻaku ʻo fokotuʻu siasi. Fakataha mavahe pē au ʻo malangaʻi e kosipeli ʻi hono foʻi ʻalunga. Kae ʻosi ko ia, ʻoku mahuʻinga pē ke te nofo he malumalu ʻo e tui fakatokāteline ʻoku te ʻi ai. Ko ia. ʻE Solo, ko e angahala eni ia ʻoku moʻua e siasi. ʻOku moʻua e siasi he angahala ko eni, tapu ange pea mo e palesiteni e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻA Honourable Reverend Toketā Tēvita Havea Koloaʻia. ʻOku ne liʻaki ʻe ia e siasi, motu e ʻulu ia e Siasi Uēsiliana. Pea ʻoku hē holo e kakai ia, ʻoku ʻikai taumuʻa tonu e Siasi Uēsiliana ia ki he ʻOtua. ʻAki eni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e vīsone kamataʻanga kimuʻa e fili, ʻeku sio ko ē ki ai. Naʻa ku mamata ki ai ʻi ha vīsone, pea mo e taki fakapuleʻanga ko ia ʻo e palēmia ʻa e, ʻi he puleʻanga naʻe toki ʻosi. Naʻa ku mamata tonu ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke u nofo au he foʻi vīsone ko ia, ko e ʻuhinga ke ʻi ai ha meʻa ke u sio lalo ai ki he ongo taki. Ka ko e foʻi fakatokanga ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni makatuʻunga he meʻa ko eni. Ko e siasi ʻoku pelepelengesi e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Solo. Ko ia. ʻO toe kiʻi mahiki ia māʻolunga ange, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ko haku fakamaau, tānaki tuʻungaʻi fakalaumālie. ʻIkai, ʻoku peseti 100 ʻoku tatau e siasi kotoa pē ki he ʻOtua. Ko e tuʻunga meʻa ʻoku ou lea ai, ʻoku ʻomi he Laumālie kiate au ke u lea ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ko hono ʻuhinga. Ko e talu hono ʻa e mavahe ʻa e toketā ni, ʻa e faifekau ni, ʻo piki ki he ngāue fakapuleʻanga. Pea ke hanga fakatokangaʻi Solo ʻoku liʻaki, ʻoku mātuʻaki liʻaki ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Neongo ʻoku ʻi ai hono kau faifekau feʻunga ke nau hopo hake ʻo tongia e fatongia. Ka ke manatuʻi ko e foʻi konisitūtone ena, ko e lao. Ko e fuakava ena mo e ʻOtua. He naʻe ʻosi hono fakapaasi e fili, pea naʻe ʻosi ko ia, pea fai leva ʻe he tuʻi hono fakapapauʻi e foʻi fuakava. ʻOsi e fakapapauʻi ʻe he tuʻi e foʻi fuakava, naʻe angimui ki ai e faifekau te ne tauhi māʻoniʻoni hono fatongia ki he tuʻi, ki hono fale, ki heʻene kau nōpele, ko e houʻeiki mo e kakai e fonua, ʻo aʻu foki ki he siasi. Te ne fai hono lelei taha, ko e tauhi fakatauhi sipi. Ko ia. Ta kiʻi tuʻu ai kau foki mai Solo ki he ʻuhinga e foʻi lea ko e tauhi sipi. Ko e foʻi lea tauhi sipi, ko e foʻi lea ia naʻe kopi ia ʻe Siuta pea mei Pāpilone. Senituli 8 eni. Mei he tuʻi ko ia ʻo Pāpilone ko Hamurapi. Pea naʻe makatuʻunga ʻa hono fakanofo tuʻi ke ne hanga ko hono fatongia ko e tauhi ʻa e kakai. Ko e foʻi mōtolo ia pea mei Pāpilone. Hū atu leva ʻa ʻIsileli, ʻa Siuta. Hū atu ʻa Siuta ʻo ngāue pōpula ki ai, ki Pāpilone. ʻO nau maʻu mei ai e foʻi fakakaukau. ʻO nau foki mai mo ia ki Siuta. ʻO kamata leva ʻenau hanga ʻo fakanofo tuʻi ʻa Siuta, ko hono ʻuhinga ke ne fai hono fatongia tauhi fakatauhi sipi maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOsi motu ia Solo. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻaupito ʻa e foʻi polokalama ia ko ena naʻa ku mamata ko ē ʻoku lele taʻefakakonisitūtone puleʻanga pea mo e Fale Alea. Ka ʻikai ke u lave au ki he puleʻanga ko hono ʻuhinga, he teʻeki ai ke u maʻu ʻe au ha fakahā mei ai. Ta ʻalu taua e meʻa ko eni kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua ke u leaʻaki. Kapau naʻe ʻi he taimi pē naʻe fakapapauʻi ai ke hū ʻa e faifekau palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻo hū ia ʻo hoko ko e tokotaha fakafofonga ʻo e kapineti. Naʻe totonu leva ki he sekelitali ʻo e siasi, ʻa ia ko ʻAlifeleti, ko e tokotaha ko ia, ke ne hanga ʻo ui ha fakataha fakavahefonua, fakakolo, kamata pē mei he fakatalasi, fakakolo, fakatalasi, fakavahefonua. Ko hono ʻuhinga ke tukuange ki he kakai e siasi, ke fai ha, ʻomai haʻanau lau, pe ke toe hoko atu ʻa Tēvita Havea he tuʻunga palesiteni pe ʻikai. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku haʻu ia ʻo tāpuni e foʻi fatongia, ko e fatongia mahuʻinga pē mo ia ʻi he kapineti. Ka heʻikai lava he natula ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu, ʻe ha tokosino ʻe taha ke ne tauhi ʻa e foʻi fatongia ʻe ua. He ʻe ʻofa ki he taha, pea te fehiʻa ki he taha. ʻE fai fakamātoato ki he taha, kae fai kākā ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻuluaki angahala ia e siasi, ʻoku tau hū mai mo e foʻi tuʻunga fakatuʻutāmaki lahi ʻaupito e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Pea kapau ko ʻenau ʻuhinga, ko ʻenau tatali he kuo vave ʻa e konifelenisi. Koeʻuhi ke ʻave ʻo fakatahaʻi e faifekau, e palesiteni, ʻoku fai hala ki he konisitūtone ʻa e ʻOtua. ʻE Solo, ngutuhua ʻete fai hala ki he konisitūtone ʻa Tupou Ono. Kapau ko ʻete fai hala pē ʻe kita kia Tupou Ono. Ko Tupou Ono ko e tangata. Ko e human being eni ʻa e tuʻi. It's still the same with me and you. Ko e tangata pē kitautolu. Ko ʻetau fai hala ki he Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu te tau liʻaki ai ʻetau kākaaʻi, ka ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamolemole ʻetau lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻete fuakava, ke te hoko ko e palesiteni, ke te hanga ʻo tauhi fakalaumālie ʻa e fuʻu kakai ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻOsi ko ia, ʻalu ia ʻo toe ngāue ki he puleʻanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou kole atu ai ʻi he polokalama ni he meʻa. Pea kapau ʻoku nau ʻuhinga ko e tali ki he konifelenisi. ʻOku ʻikai ha meʻa pehē ia he konisitūtone ʻa e ʻOtua. Ko e konisitūtone ʻa e ʻOtua, ʻoku kehe ia mei he konisitūtone ʻa e tangata. Ko e tangata ka ʻalu atu faingatāmaki pea toloi. ʻOku ou tui pē ʻoku mahino pē Solo ʻeku fakamatala. Ko ia. Ko e konisitūtone ʻa e ʻOtua, fai leva. ʻA ia pē ʻoku lea ki ai e folofola. Ko e ui pē koe, pani koe, fakanofo koe, kamata leva. Ko hoʻo tōmui pe ko hoʻo toloi ʻaki ha miniti. Heʻikai te ke toe maʻu ʻe koe miniti ko ia hoʻo liʻaki e ngāue ʻa e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai ai. ʻOku ʻi ai pē mo e kau faifekau. Ka ʻikai te u laveʻi ʻe au, he ʻikai ke u fuʻu mahinoʻi fau ʻe au ʻa e kakai kuo ui kinautolu ʻo pani ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻosi ko ia, toe ō nautolu, ʻo ko e meʻa ia ʻoku ui Tonga, ʻe Solo, ta kiʻi ʻomai pē ʻetau lea Tonga he maama ange ai, ē? Ko ia. Ko e meʻa ʻoku tau ui fakatonga ko e inu tī, inu kota. Ko ʻetau huʻakau ʻaki, ke maʻu ʻa e huhuaʻi niu ke fakahuʻakau ʻaki ʻetau ipu tī, ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ʻo sivi ke masivi. Ka toe tē holo ia, ʻo toe tautungaki holo hoto ʻelelo hūfanga he fakatapu. Ka ko e ʻuhinga ia ko e foʻi tefitoʻi angahala eni, lolotonga tangutu ai e Siasi Uēsiliana, lolotonga fakapelepela ai e Siasi Uēsiliana. Pea ʻoku fiemaʻu e Siasi Uēsiliana ia ke fai mo nau fai ʻa e fakakaukau ʻo ʻave ki he tuʻi. Pea kapau ʻoku ʻafioʻi he tuʻi ʻoku palesiteni pē ʻa e palesiteni, pea toe fakafofonga kapineti ʻi he ngaahi fakataha ʻa e puleʻanga. ʻOku totonu ʻe ʻi ai e tokotaha te ne fua e hia. Manatuʻi ko ʻetau faihala ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko hai te ne fua e hia ko ia. He ko e hia mamafa ʻaupito ia. Ko ʻetau fuakava loi ki he ʻOtua, tapu pea mo e ʻOtua. Te tau ʻosi kia velenga ke fai e fatongia ko ia, ʻosi ko ia ʻoku tau fai meʻa kehe. Solo, ʻoku kiʻi meimei maama pē ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ai. Lahi ʻaupito mo e ngaahi angahala. ʻOku lahi ʻaupito ʻenau moʻua he ngaahi angahala. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke, ʻi he taimi ko ē ʻoku ui ai kinautolu ke nau ngāue fakalaumālie ki he folofola mo e tauhi mo fafanga e fakasipi, ʻe Solo, ʻoku ʻikai ko ha ngāue maʻamaʻa ʻa e fafanga e fakasipi. Fakatokangaʻi ke mamafa e fafanga e fakasipi. Naʻe toutou ʻeke ʻe Sīsū ko ē kia Pita. ʻE Pita, Saimone Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Tauhi e fakasipi. Toe fai pē ʻe Sīsū e foʻi lea tatau. ʻE Saimone Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Tauhi e fanga lami. ʻE Saimone Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Fafanga ʻeku fanga lami. ʻOku ke fakatokangaʻi e mamafa ʻo e hia, ʻo ʻete maumauʻi hono ui kita he ʻOtua ke te tauhi sipi, ʻosi ko ia pea mate fokotuʻutuʻu e kakai ʻi he siasi, he ko e mate tau mai ko e mate fakasino. ʻE Solo. Ko e mate fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke nau lava hao ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE ʻeke kia hai? ʻE ʻeke ki he taki ʻo e siasi kuo naʻe pani ʻe he ʻOtua ia ke nofo ai. ʻOku vaivai pea mo e tafaʻaki fakalaumālie ʻa e kau faifekau. Sai, kapau naʻe, ʻi he uike kuo ʻosi Solo naʻa ta kiʻi lave he ta polokalama ki he faifekau ko ia ko Mele ʻAna Puloka. Ko e fatongia totonu ia kau faifekau nofo ʻi Tonga. Ko ʻene lave pē ha angahala, ko ʻene lave pē ha foʻi palopalema, fai mo nau tuʻu ki ʻolunga ʻo lea mai ki he mītia, lea ki he kakai, lea ki he tuʻi, lea ki he fonua, ʻoku ʻi ai e vaivai, ko hono ʻuhinga kae fix ki he taimi. Ko e ʻalu ē, Ko e tuai pē ke fakanofo kita ia ko e faifekau, pea te ʻalu kita tokoto ki ai. Te foʻi meʻa pē tau fai ko e tānaki paʻanga. Pea ko e malanga ia, kuo ʻuluaki ʻalu ia, talanoa kapekape he faikava, pea toki kalapu, pea toki haʻu ʻo malanga mai. ʻO malanga mai mei, ko ʻene malangaʻi e ʻOtua, pe ko ʻene malangaʻi e laumālie, pe ko ʻene malangaʻi e tēvolo. ʻA eni ko ʻeku tala atu ko e palopalema ia e siasi, ko e angahala lahi ʻi Tonga. ʻOku Solo ko ʻoku tau salute ki he kau faifekau. Houa ʻe 24 he Facebook. Ko ia. ʻEnau malanga e folofola mo ʻenau fakaului kakai. Hau e matamata lelei ʻete mamata atu ki he kau mamahiʻi e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kau faifekau, ko e tuai pē tō ki loto, ko e faifekau. Kuo ʻasi ia ʻi muli ni ʻo ko. Mo ʻene kiʻi meʻi kava, ko e ʻai ke palupalu, ko e ʻai ke kumi e kiʻi kapa inu. He ʻoku ʻi ai ha kapa inu ʻe 10,000. Ko e fai e loi ʻe aʻu ki fē Solo. Mālō. Kapau ko e kiʻi meʻi kava ke palupalu, pea tala angatonu ki he kakai. Ka ko au ko e feinga ko ē ke kumi ʻeku kiʻi vaka ko ē. Ko e feinga ke haʻu kiʻi meʻalele, ke u ʻalu ai ki ʻuta. Ko e feinga haʻu kiʻi fale, ke langa. Ko e ʻai kapa inu, kae tānaki atu e 5,000 mo e meʻa pea ʻalu ia lau holo ʻoku ʻikai feʻunga. Solo, ko e angahala kotoa ko eni ʻoku ta talanoa ai, ko e angahala ia ʻo e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta lave ki ai he ko e ʻōlive ʻoku ua. He ʻikai te ta lele fakapuleʻanga ʻataʻatā. Te ta ʻalu he puleʻanga mo hono matavaivai, te ta haʻu ki he siasi mo hono matavaivai. Mahalo pē Solo, mahino atu. Moʻoni ʻaupito, faifekau, ʻoku mahino ʻaupito e fakamatala ko ia ʻoku ke fai. Ko e kiʻi fehuʻi pē ʻoku ou loto ke ʻoatu ke ke toe fakamaʻalaʻala mai. Ko e ʻiloʻi pē foki ʻoku, ko e naʻa ke talanoa ko e palesiteni ʻo e siasi ko eni. ʻOku ʻi ai hono lakanga kapineti. Ka ko e ʻuhinga pē ke fakamaʻalaʻala mai ʻoku ʻi he kapineti pe ko e ʻuhinga ki he fakataha tokoni ʻoku ʻi ai foki e kau fakataha tokoni ʻoku fakakau ai e kau palesiteni e ngaahi siasi ki he ngaahi makatuʻunga kehe. Pea ʻoku ʻi ai foki mo e lakanga ia ʻoku faʻa fakahoko pē ia ʻi he tuʻi ko e faifekau fakatuʻi. ʻA ia ko e ngaahi lakanga ko ia ʻoku faʻa foaki mo ia ki he kau palesiteni e ngaahi siasi. Pea mahalo pē ko e palesiteni pē Uēsiliana ʻoku ne faʻa maʻu e lakanga ko ia. ʻA ia ʻoku ke ʻuhinga ki he lakanga ko ia e faifekau? ʻIo, ko ʻeku ʻuhinga ki he lakanga ko ia. Ko hono ʻuhinga eni e meʻa. ʻOku ʻi ai, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai Solo. Ko ia. Kimuʻa atu. ʻOku ʻikai ke taʻofi ʻenau tokoni. Pea ʻoku ʻikai taʻofi ʻenau faleʻi. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi eni. Ko ʻene, fakatokangaʻi eni Solo. Ko ʻene hilifaki pē ha hingoa fakapuleʻanga ki ai. Ē? Ko ia. ʻE sai pē ke ta ui ia ki he ngāue fakapuleʻanga, toe ʻai mo e faifekau. Fakamaauʻi ange ʻe ho konisēnisi. ʻE sai pē ia kapau naʻe reverend pē ia. Kae ʻatā hono tuʻunga fakatauhisipi ʻoku kakato. Pea ʻosi ko ia, pea toki ʻalu ai pē ia ki he puleʻanga ʻo fakakakato. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku ou lea atu ai, he ʻoku ʻi ai e fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai hono hingoa fakanofo, fakalāngilangi pea mei he puleʻanga. Ko e meʻa ena ʻe houhau lahi taha ai ʻa Sīsū he kau Fālesi. Koeʻuhi ko ʻenau ngāueʻaki e hingoa Fālesi ki heʻenau ʻosiki e lao. Ka nau haʻu nautolu mo e moʻui, ʻoku ʻikai ke nau moʻui nautolu he lao. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai, kapau naʻe ʻikai ke fakanofo ʻaki e hingoa ko ena fakapuleʻanga, sai pē ia ke ʻalu he mahino pē ia ʻoku full time ia he palesiteni. Toki ʻalu ia fai foʻi ngāue. Ka koeʻuhi kuo ʻosi fakanofo ia ki he foʻi position makehe ko ē ʻi he puleʻanga. Ko ia. He ʻoku honourable ʻa e matāpule. Pea ʻosi pea toe ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ʻo Reverend ai. ʻOku tauhi ʻOtua ua Solo. Pea ʻoku motu e kovinānite. He ko e kovinānite mo e ʻOtua kia Tupou Ono. Pea ko e kovinānite ʻa Tupou Ono mo ʻene faifekau. Ko e palesiteni ʻo e siasi. Pea kapau naʻa ko ha siasi ange. Ko e meʻa naʻa ku ui ko e mother of church. Ko e faʻē ena ʻa e siasi ʻo Tonga. He ʻoku ʻi ai ʻene ʻAfio, ʻoku ʻi ai hono fale, ʻoku ʻi ai e kau nōpele, ʻoku ʻi ai e Fale Alea ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai. Pea liʻaki e siasi ia he. Pea kapau ʻoku ne fai pē, ka ko e meʻa naʻa ku ui ko e fai koviʻi e ngāue. Faifekau, ʻoku mālie ʻaupito e fakamatala ko ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ko eni ke tau talanoa ki ai. Ko e konga eni ʻoku mahuʻingaʻia ai, ʻoku pick up he talanoa ko ē ʻoku ke fai. Naʻa ke kamata talanoa foki ki he, naʻa ke kamata talanoa mai ki he konisitūtone, ʻoku lele taʻefakakonisitūtone ʻa Tonga, ka naʻa ke pehē heʻikai te ke talanoa ki ai, he ʻoku teʻeki ke fai haʻo vīsone ki ai, ʻoku teʻeki fakahā he ʻOtua ha vīsone kiate koe ki ai. Ka ko e ʻuhinga te ta talanoa he siasi, ko ia kuo ʻosi ʻoatu e vīsone ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau kotoa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai ʻaho ni, ko e fakakaukau ia ʻoku ʻoatu he vīsone kiate koe ke ta polokalama ʻaki ʻaho ni fekauʻaki pea mo e faʻē ko eni e ngaahi siasi, ko e Siasi Uēsiliana. ʻOku ou tui ai, ʻa e tokolahi ʻo e kakai ʻoku nau kau ʻi he Siasi Uēsiliana, pea nau tui ki he fakamatala ko ia, ka ko e vīsone eni ʻoku ke ʻuhinga ki ai faifekau, ē? ʻIo. Ko ia ʻe Solo. Fakatokangaʻi ʻe Solo ʻa e kamataʻanga ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione. Ko ia. Ko e kamataʻanga ko hono fakatokanga ʻe he ʻOtua Tupou Fā, tapu pea mo e tuʻi. Neongo kuo unga fonua. Pea ko ʻene kamata meia Tupou Fā, ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻOtua. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ia. Mālie. ʻO ne hanga ʻo ʻomai kātoa, kātoa e foʻi tefitoʻi vīsone ko ē ʻe tolu, te ta lele taua ʻosi e taʻu ni, kae ʻoua kuo tafoki e puleʻanga, ko ʻene mahino ia, ko ʻene ʻosi ia ʻa e vīsone ki he ngaahi ngāue. Ko e foʻi ngāue ke fai. Kapau te u mate au pea te ʻikai lava e vīsone. Fakapapau atu Solo, ʻe ui he ʻOtua e tangata ke haʻu ʻo hoko atu. Sai, tafoki e foʻi meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko au ia naʻe toki ui he ngāue ko eni. Ko e ngāue ko eni naʻe ui ai ʻa Siupeli Taliai ke leʻo fakapalōfita. Naʻe hoko mai Senituli Koloi, naʻe leʻo fakapalōfita. Naʻe lea Senituli ia hono taimi ki he ʻaho ni. Kau tala atu e foʻi lea naʻa ʻoku ou kei manatu ki ai. Naʻe malanga Senituli Koloi pea mei he falelotu Senituli. Ko ena ʻi he Siasi Uēsiliana ʻi Nukuʻalofa, ʻa ē ʻoku fakahingoa ki ai e polokalama ko e Fafangu ʻo Saione. Naʻe malanga ʻa Senituli pea pehē ʻe Senituli, ʻe Hoʻo ʻAfio. ʻUhinga eni ʻa Senituli. ʻUhinga eni ʻa Senituli kia Tupou Fā. ʻOku moʻoni e lolo. ʻOku fonu koloa ia ho puleʻanga ʻi lolofonua. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua, ʻomi he Laumālie kiate au. Heʻikai ke tukuange mai e lolo, he feʻauaki ai ʻa e kau taki e fonua pea mo ho puleʻanga. ʻOku ou kei manatu lelei ki he foʻi malanga ko eni. Sai, ʻosi atu ʻa Senituli ʻene leʻo fakapalōfita. Ko ʻeku hū mai ʻaku ko eni, ko e toki hū ia ki mui. Talatalanoa atu eni ia mei muli. ʻI he tuʻunga fakapalōfita. Ke tala ʻa e meʻa, he ko e palōfita, ʻoku ʻikai ko e palōfita ke ʻalu ʻo talanoaʻi ha meʻa lelei. Ko e fatongia e kau faifekau. Malangaʻi e kosipeli mo e puleʻanga. Ko e palōfita, ka houhau e ʻOtua ha meʻa ʻoku fai ʻe ha taha pe ko e fonua. Pea ko e fatongia e palōfita, ko e tala he ʻOtua ʻalu ka meʻa talaange ki ai. Ko e motuʻa puʻi ʻa e palōfita. Ka ʻoku tau pehē tautolu ia ko e tuʻunga monū ia. Ko e tuʻunga ia e motuʻa puʻi. Ka ʻoku faingataʻa ko e afeʻanga e kakai mei he tuʻunga fakapalōfita, foʻi he lea kovi, foʻi hono kapekapeʻi, foʻi hono taʻaki, ʻo aʻu foki. Ko e ʻuhinga ʻoku foʻi ai e kakai. Ka ke mālie e meʻa ko eni Solo. Ko e tangata ko ē ʻoku ʻalu holo he ʻikai ke ʻalu ʻo lavea ha feituʻu. He ko ʻene moʻui ʻoku hekeheka he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku leo finangalo e ʻOtua ke lava e meʻa ʻoku finangalo ki ai. Mālie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole ai hangē ko e meʻa ko ena ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai, ki he ʻū meʻa ko eni hangē ko e, ki he konisitūtone. Ko e konisitūtone ʻoku ʻi ai hono founga. Ko ia. ʻE Solo. ʻUluaki, ko e konisitūtone ʻoku fakahoko lea. Ua, ko e konisitūtone ʻoku fakahoko tohi. Ko ia. Tolu, ko e konisitūtone ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kātoa e meʻa ko eni ʻoku fakahoko ʻo ko e konisitūtone. Tupou ʻuluaki pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke na kovinānite tohi. Naʻa na kovinānite fefakapapauʻaki. Ko e leʻo ki he leʻo. Mālie Solo, ē? Mālie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, ʻa ē naʻe ʻasi he kiʻi pēnolo ko ena ʻa e kau tama ko ena ko ē, ki he meʻa ko ena ʻuhinga ki ai ʻa Stephen Halapua. Ki he Constitution of Crisis. Ko e ʻuhinga, ko e kovinānite, ko e lao, kuo fai e felotoi ke fai fetauhiʻaki. Pea ʻoku pelepele ngesi e fetauhiʻaki, ke lava, ke fakatou moʻui e ongo tafaʻaki. Ko ia. Ko e palopalema ia ʻo ʻIsileli. Naʻa nau kovinānite mo e ʻOtua ʻo kamata pē meia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. Haʻu ai pē ʻa e kovinānite ʻo aʻu kia Tēvita. Pea fakahoko leva e foʻi kovinānite, ʻa e foʻi fuakava ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e hako tonu ia ʻo e lotofale ʻo Tēvita, pea tō ai e tāpuaki, ke ne fakangata e haʻa tuʻi. ʻA ia ko ʻene ngata, talanoa ki ai, ngata ko e haʻa tuʻi, talanoa ki ai e tohi ʻIsikeli, he meʻa. ʻO ia ʻoku ʻi ai e kau tauhi ʻo ʻIsileli. ʻA ʻenau hanga veteki ʻeku fanga sipi. Nau hanga seseʻe ʻeku tākanga. ʻE te u toe hoko atu. Ko e fakalea ia ʻa e tohi ʻIsikeli. Te u toe hoko atu ʻo tānaki mai ʻeku fānau. Ko e ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. Toe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo tānaki ʻa māmani. Pea ko e tauhi lelei moʻoni. ʻA eni ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni. Kae kehe. Ko e mahuʻinga ʻo e kovinānite, ʻoku ʻi ai e ngaahi kovinānite aleapau. ʻOku ʻi ai e ngaahi kovinānite tauhiʻaki ʻa e fefolofolai. ʻOku ʻi ai e kovinānite ʻoku tauhiʻaki pē feleaʻaki. ʻOku ʻi ai e kovinānite ʻoku tauhi fakalaumālie. Ko ia. Pea ko e mahuʻinga ia ke mahino pē he ko e Tohi Tapu ia. Ko e Tohi Tapu, kapau naʻe ʻikai ke te kovinānite fuakava ʻi he fefakamoʻoni tohi, ʻa ia ʻoku fai he tohi mali, ʻa ia ʻoku fai he tohi konisitūtone ʻo e siasi. Ko e faʻu e konisitūtone ʻo e siasi, kuo ʻosi ia pea lotuʻi. Ko hono ʻuhinga ke mānava e ʻOtua ʻo puke fuʻu foʻi kovinānite, ke mālohi foʻi kovinānite, he ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi ange naʻe vaʻinga ʻaki e toʻu tangata ʻa e ʻOtua. Vaʻinga ʻaki ʻenau kovinānite, vaʻinga. Solo, mau fuʻu lōloa e talanoa ko hika ta foki ki he foʻi. Sio ki he talu e lele mai ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko ia. Ko e taʻu eni ʻe ua mahalo ʻenau lele pē he kovinānite. Kovinānite ke tukulolo, kovinānite ke huhuʻi, kovinānite ke ikuna, kovinānite ke hā, kovinānite ke hā. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku toutou fakalele ai he kuo maumau pea kuo motu. Sai. ʻE fix fēfē motu mo e maumau ko ia. Ko ia ʻoku ta polokalama ai, fakatomala, fakaefuefu, pea kole fakamolemole. Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito e fakamatala kuo ke fai ʻe Faifekau, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e kaveinga ko eni ʻoku te talanoa ki ai. Pea ko e ʻuhinga ko e fakaʻosinga eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻa hono solution ko ē ʻo e fakakaukau, ko e fakatomala, ko e fakaleleiʻi fakatomala, pea fakaleleiʻi leva ʻa e palopalema ko ia kuo hoko. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻi he ngaahi talanoa ʻoku fai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku lahi ʻaupito ai, ka ʻoku ou tui ʻi he taimi ko ē te ta toe aʻu ki ai, te ta talanoa ki ai, ʻoku lahi ʻa e kakai taimi ni ʻoku nau ʻomai, ʻo tatau pē ia, sio ko hangē ko Toketā Halapua, ʻoku ʻikai ko ha faifekau ia, ko Toketā ia ʻi he ako, ka ko e taimi ko ē naʻa ne ʻomai ai ʻene solution, pehē ko e hā e meʻa ʻe solova ʻaki, ʻoku ne ʻomai pē, kole fakamolemole, fakatōkilalo mo e hā fua, fakatomala, hūlou ifi mo e hā fua e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai he toketā. Ko Meleana Poloka, ko e ui ko ē naʻa ne fai, fakatomala, fai leva mo fai ha fakaefuefu. Ko e ʻuhinga ko e solution tatau ia ʻoku ʻoatu maʻu pē ʻe he Fafangu ʻo Saione, mei he kamataʻanga ko eni e ngaahi polokalama ʻoku ta fakahoko mo e ui ki Tonga, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ke fai ha fakatomala. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻe faifekau, poupou e kakai e fonua ʻi he ngaahi tapa kehekehe, ki he fakakaukau, ko e ngaahi fiemaʻu, pea mo e ui ke fai e fakatomala ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ui ko eni faifekau. Pea te u toe fakafoki atu pē kiate koe, ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui ko e ui mahuʻinga eni ko e ui ke fai ha fakatomala. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Solo, pea ʻoku ou tui au ia, ʻe Solo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻemahino ki ai. Ko ia. ʻO tatau pē ia ʻi he kau lotu, mo e kau māʻoniʻoni ʻo aʻu ki he kau angahala. ʻO tatau pē ia ʻo aʻu ki he kau ako, ʻo aʻu ki he kau taʻeako. Kau faifekau ʻo aʻu ki he kau taʻefaifekau. Ko e fufoʻi ʻalunga eni ia kuo papa ʻe Solo, ko ʻetau talu ʻetau tupu hake ʻi heʻetau fanga kui naʻa nau mamahiʻi, pea fai mai ʻo aʻu mai ki heʻetau fanga tamai, pea nau mamahiʻi, pea nau paasi mai pulu ka nau folau kinautolu. Ko e fufoʻi ʻalunga ia, ko eni ia ʻoku moʻoni pē ʻa Tēvita ia, ko e ʻamanaki ia ke u fou he hala ʻoku fou ai ʻa māmani kātoa. ʻOku ʻosi mahino ki he tangata Kalisitiane kotoa pē ko ʻete fai angahala pea fakatomala. Pea kapau ʻoku mamafa pehē ʻa kita personal, ko e fai angahala pē ʻaʻaku, myself. Pea tuʻutuʻuni he Tohi Tapu ke u fakatomala ʻo vete. Huanoa ai ʻa e angahala fakafāmili. Pea huanoa ai e mamafa ange ʻa e angahala ʻi he siasi. Pea ka toe aʻu ki he puleʻanga. ʻE Solo, ko e Tohi Tapu, ʻoku toʻutangata kotoa pē naʻe houhau ai e ʻOtua naʻa ne fakaʻauha. Lau mano ʻa e kakai naʻa ne fakaʻauha he ʻaho pē taha. ʻA ia, ko e meʻa ko eni ʻoku ou lea atu ai ʻi he mahuʻinga, ʻoku ou fakamālō au ki he kau tangata ko ia ʻoku nau maama, ʻo tatau pē malaʻe ako, he ko e ongo foʻi fofongaʻi maama pē ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Tupou ʻUluaki ke teuʻi ʻa e tangata Tonga ki ai. Ke maama fakaʻatamai, pea maama fakalaumālie. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakatonga e ongo fofongaʻi maama ko ena. Ko ia. Fakatokangaʻi fakalelei Solo. ʻOku na takitaha e foʻi fofongaʻi maama. Ka ʻoku fetaulaki ʻena ʻuhinga. Ko Meleana Puloka ko e faifekau ia mei he Siasi Uēsiliana, ko e tauhi fakalaumālie ia. Ko ia. Ko Sitīveni Halapua ko e maama fakaʻatamai ia. Pea ke fakatokangaʻi, fakamaliʻi ʻena ʻuhinga. ʻOku totonu ke ʻā Tonga he lea ʻa e ongo. He ʻoku ʻikai ko e pehē, ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu pē he tangata ko ē ʻoku lotu. Mo e tangata ko ē ʻoku meʻa. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku ngāue he puleʻanga, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau faifekau, ʻoku ʻi ai e kakai, ka ko e fakalotu atu, fakatohitapu atu. Ko ia. Pea toe tui ia ʻoku kalasi atu. ʻA e kakai ia ʻoku ʻikai ke faifekau. Ko e meʻa ia ʻoku tau manavahē ai he toʻutangata ni Solo. Ko ia. Naʻa faifai ʻoku māʻoniʻoni ange kau inu pia, mo e kau konā, he kau faifekau. Mālie. Sai, ka kiʻi tuʻu ai kau ʻoatu e foʻi fakatokanga ʻa Sīsū ko eni. Mātiu vahe 11 veesi 21. Ko e fakatokanga eni ʻa Sīsū ki he ngāue hala ʻaki mo e fai angahala fakafonua. Fanongo Solo. Mātiu vahe 11 veesi 21, ʻoiauē. Hiki pē ʻa Sīsū mo e foʻi ʻoiauē. ʻOiauē ko e Kolesini. ʻOiauē ko e Petesaita. He ka ne fai ʻi Taia mo Saitoni ʻa e ngaahi ngāue mamafa naʻe fai ʻiate kimoua, ne loa pē ʻenau fakatomala ʻo ʻai tauangaʻa pea pani efuefu. Ko e kaveinga ia ʻeta polokalama. Ko e kaveinga ʻeta polokalama. Tonga, fai mo mou ʻā ʻo ʻilo ʻoku mou tautu he fuʻu angahala tafuʻufuʻu pea fakamalaʻia. Ko e drugs, ko e tāmate tangata, ko e tautau, tuʻuseʻulu e fānau, kaihaʻa, manumanu, vete mali, fakamamahiʻi e fānau. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku ta lea ai. Ko hono ʻuhinga, tala mai he potu folofola ko eni e fakatokanga ʻa Sīsū. He foʻi ʻoiauē ʻa Sīsū, ʻoiauē. Kolesini, pea mo Petesaita. He ko e ongo fonua eni naʻe aʻu ʻa Sīsū ki ai ʻo fai ai ʻene mana mo ʻene fakamoʻui mahaki. Pea ko e ʻoiauē ʻa Sīsū, tahataha e ongo kolo naʻe aʻu ki ai ʻo fai ai fakamoʻui, ʻo nau mamata pau, sio pau he mana, kai he mā mana, inu he vai mana. Pea pehē leva ʻe Sīsū, ko moutolu ia, mou taki ʻe moutolu ia e fai angahala. Tā naʻe sai ange pē ke u muʻomuʻa au ki Saitoni mo ki he fonua Senitaile, fonua e kau taʻelotu. Naʻe sai ange ke ʻuluaki muʻa au ki ai he te nau tali ange nautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻia moutolu. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi Solo. Mālie. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku ta pehē ai ʻi he ʻaho ni ʻe Solo, ʻoku ʻikai ko e meʻa maʻamaʻa e siasi. ʻOku ʻi ai e fakatokanga lahi ʻaupito, ʻaupito ki he palesiteni. Ko e ʻoatu ia pea mei he Fafangu ʻo Saione. Mālie. Fakakaukau e position ʻoku ke tautu ai. He ʻoku ke lolotonga liʻaki hē holo e fakasipi. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ʻau he ʻefihia movete. Lahi e angahala ko hono ʻuhinga. ʻOku ʻikai ha ʻulu ia e fuʻu pasi. Ko e taha ē ko ʻene vīsone 2003. ʻOku ou sio ki he fuʻu pasi. ʻOku lele mai he meʻa fonu e fuʻu pasi. Ka ko e vakai atu ko e fuʻu pasi ʻoku ʻikai ha taha ʻe fakaʻuli. Tala ē 2003 toki fakahoko ia ʻi he Siasi Uēsiliana he 2021. Mālie. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou pehē atu ai, ko e fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke u lea atu ʻi he polokalama ko eni ke fakamanatu ki Tonga. Fakapapauʻi. Kapau, ko e meʻa pē ʻoku tauʻatāina pē ta ʻEiki Palesiteni ia, tapu ia, kapau ʻoku ne pehē ʻe ngali ʻaonga lahi ange ia ki hono langa e ʻōlive ko e puleʻanga, ʻunu ia ki ai kae ʻomai he fonu e kau māʻoniʻoni mo e kau faifekau e Siasi Uēsiliana. Ke nau ō mai ʻo tangutu he sea ʻo tokanga tāfataha ke fafanga, fakainu ʻa e fakasipi mo tauhi fakalaumālie ka hoko e ʻaho ʻo e ui kinautolu. Tonuhia e kau faifekau. He ʻoku ke ʻilo ka ui ʻoku lolotonga taʻe ʻi ai ha faifekau. Moʻoni leva e lea ko ē ki ʻIsikeli. Lea ko ē ʻa e ʻOtua ki ʻIsikeli. Ka ʻikai te ke lea ki ʻIsileli te u ʻeke ko ho tumuʻaki. Mālie. Solo, mālō. Mālie ʻaupito, faifekau, mahino ʻaupito ʻa e talanoa ʻoku ke fai pea mo e vakai fakatauhisipi pea mei he vīsone ko ia ʻoku ke fakamatala ki ai. Ko e ngaahi ko e taimi faifekau, te u toe foaki atu kiate koe, ke ngaahi ke fakaʻosi mai leva ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito Solo. Maʻu faingamālie pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta fakamāʻopoʻopo ʻeta kiʻi polokalama nounou e ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo pea mei he tohi Selemaia vahe 2 veesi 13. Pea ko e lea ko eni ʻe Solo, ko e lea eni ʻa e palōfita ko Selemaia. Ko ia. Pea ʻoku ou ʻomai ia, ko e fakamanatu ia mo e fakatokanga ʻeta polokalama ki Tonga. Ko e fakatokanga eni, ko e lea hangatonu eni, fakapalōfita ki Tonga. Ka ke fanongo pē kau lau atu ʻa e foʻi potu folofola. He ʻoku lōua pē ʻa e kovi ʻoku fai ʻe hoku kakai. Tala mai ko e foʻi angahala ko ē naʻe tō ʻi ʻIsileli ʻoku ua. ʻUluaki, ko ʻenau liʻaki e ʻOtua. Ua, ko ʻenau foa lepa. Ko e ʻuhinga naʻa nau liʻaki ai e ʻOtua, ka nau ō nautolu toe foa honau lepa. Ka ke manatuʻi e lepa ʻa Solo. Naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli ʻaki e lahe pe ko e ʻumea, ke nau hanga ʻo tā, ʻo heu, ʻo fakamōmoa ia he laʻā ke fefeka. Pea nau hanga leva ʻo ngaohi keli e luo he kelekele. Pea nau hanga leva ʻo pani ʻaki ʻa e lahe, ko hono ʻuhinga, pea tuku ai ke mōmoa he laʻā, pea ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ʻa e ʻuha, pea ʻoku fakafonufonu leva e ngaahi lepa ko ia, pea ko ia ʻoku nau ngāueʻaki ki honau ngaahi fāmili. Pea ko e ʻuhinga pē ia, pea naʻe ngāueʻaki pē foʻi lea tatau ko e kelepulu. ʻA ia ko e nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa. Pea ko e taha, ko ʻenau foa, ko e foa he maka. Nau hanga ʻo avangi e maka ke hangē ha foʻi luo pe ko ha foʻi tini, koeʻuhi ʻo tali ai ki he ʻuha. Fakatokangaʻi ʻenau tefitoʻi angahala Solo. Fakatokangaʻi. Naʻe ʻikai ko haʻanau hanga ʻo ngaohi mei ha vai ʻoku tafe he taimi kotoa pē hangē ha fauniteni. Ka ko e lepa naʻa nau foa ko e tali faingamālie mei natula ke toki tō e ʻuha ʻo toki fakafonu e lepa. Ko e angahala ia ʻoku moʻua ai ʻa Tonga he ʻaho ni. Ko e angahala lahi taha ia, pea mei he tohi fakapalōfita ko Selemaia. ʻUluaki, ko ʻenau liʻaki e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko ia e fauniteni ʻo e vai moʻui. ʻIlonga pē ha lelei ʻe maʻu he tangata Tonga. Ko e mana ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene manatu ia ʻa e ʻOtua kia Tupou ʻUluaki pea mo e kovinānite. Fuʻu foʻi angahala ko e mātuʻaki liʻaki ʻa Sihova. Naʻa tau liʻaki ʻa Sihova ʻe Tonga kae hā? ʻO tautolu pipiki Siaina. ʻO tau foa lepa tautolu ia pehē, ʻo tau tuʻumālie mei Siaina. Ka ke hanga fakatokangaʻi ange ki he angahala ʻene tuʻu lōua ʻa e foʻi angahala ʻi he ongo ʻōlive, puleʻanga mo e siasi. Hoko e puleʻanga mo e siasi ʻo na foa lepa, liʻaki ʻa Sihova ko e fauniteni vai e moʻui, ka nau foa ʻe nautolu ʻenau lepa, ka ke fakatokangaʻi ʻa Sihova mo hono natula. Ko e fauniteni ʻo e vai ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi, pe ʻuha, pe afua, pe laʻā lahi, ʻe taʻetafe, pe mapunopuna pē vai meia Sihova. Ko e kolosi ʻi Kalevale. Naʻe ʻikai ke puna taʻeʻuhinga e taʻataʻa. Pea mo e vai ʻi Kalevale. Moʻunga Kalevale. He ko ia e vai ʻo e moʻui, vai naʻe mapunopuna he kolosi, moʻui ai ʻa Tonga ʻi he toʻu tangata kotoa. ʻO tatau pē pe ʻuha, ʻo tatau pē pe laʻā, ʻe kei mapunopuna pē ʻa e fauniteni ia ko eni. Ko e fauniteni ko ena kuo langa ʻe he kakai Siaina, ʻe ʻi ai e ʻaho, ʻe maha pakupaku, pea ʻe hanga he ʻOtua ʻo foa ʻa e ngaahi lepa kotoa ko ia. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa lava ʻe he lepa ko ia ʻo tānaki ha vai ke inu ai e fonua. Ko ia ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Fiu nautolu he ngaahi lepa. ʻOku ke ʻilo e fuʻu tufa tangikē ko ē naʻe fai ke tānaki ʻa e vai. Ka heʻikai ke nau lava tānaki ʻa e vai. Mahalo, ʻe tutuʻi he ʻOtua e tangikē ko ena he foʻi ʻaho, foʻi taʻu, māhina pē fiha te ke lava taʻu e taku popo. Toe ʻai ʻo kasa, toe ʻai ʻo kasa, toe ʻai ʻo kasa. Tonga, mou foki ki he lepa. Ko e vai mapunopuna, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mou inu mei ai. ʻA e toʻu tangata kotoa pē. ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOku kei tauhi pē kitautolu ʻe Sihova, pea ne kei fakainu pē kitautolu mei he matavai moʻui. Solo, mālō ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he polokalama ko ia kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he kāinga kotoa pē kuo mou muimui ʻi he polokalama, mo e fakaafe atu pē kiate kimoutolu, mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu ki he Fafangu ʻo Saione, ke ma toe fakahoko atu pē pea mo e Faifekau ʻetau polokalama ko ia ki he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō.